Бу ганньакор. Биһиги бүттэ өссө киирэ дьукка. Бу. Барын тоҕото анньан. Бу мотуоргун диэн баран таһааран бырахпыт. Бу. Бу. Ботуруон буо хатарка. Билигин бу көрөрбүт курдук социальнай ситимнэринэн тарҕаммыт үүтээҥҥэ тыатааҕы киирэн ыһан тахсыбытын туһунан устууну көрөбүт. Оттон маннык курдук устуулар бу сайын устата элбэхтэ тарҕанна. Дьон олорор сиригэр-уотугар хара тыа хаһаайынна диэн, тыатааҕы диэн биһиги ытыктаан ааттыыр хагдаҥ эһэ элбээбитэ биллэр. Уонна бу маннык курдук элбэхтэ бэлиэтэнэр буолла. Урукку кэмнэргэ биһиги хайдах эрэ уруһуйга, хартыынаҕа, хаартыскаҕа, устууларга эрэ көрөр эбит буоллахпытына, кэлин өссө суол кытыытыгар дьон-сэргэ элбэхтэ көрөр, бэл диэтэр аһатан ааһар буолла. Бу аата хагдаҥ эһэбит мэнээктээһинэ ити төрүөтэ туохханый бу туһунан өссө төгүл биһиги кэпсэтэбит уонна билигин даҕаны эһэх арҕаҕар киирэ илик, онон билигин даҕаны ойуурга тыаҕа сылдьар дьоҥҥо сэрэхтээх буолалларыгар ыҥыран тураммыт уонна бу сайын аайы биһиги баар көстүүбүт хайдах эрэ элбээн иһэр, ол туһунан бу бүгүн кэпсэтиэхпит. Кэлиҥҥи сылларга сааскы сайыҥҥы кэмтэн саҕалаан ити эпиппи курдук республика үгүс улууһугар хантан эһэ нэһилиэнньэлээх пууннарга, сайылыктарга, үүтээннэргэ, бэл диэтэр ыҥырыаны тутар сирдэргэ тиийэр буолла. Уонуттан бу базаларга, геологтар базаларыгар, бөх тоҕор хабаалкаларга чугаһаҕына эмиэ элбэхтэ тарҕанар кэпсэнэр буолла. Дьоҥҥо саба түһүүлэриттэн эчэйиилэр, өлүүлээх да түгэннэр холобура тахсатыллар. Эдьигээн улууһун Баахынай бөһүөлэгэр тыатааҕы 10 күн иһигэр үстэ киирбитин туһунан сурах кырдьыктааҕын туоһулаабыттара. Ол курдук биир күҥҥэ бу бөһүөлэккэ икки тыатааҕы киирбитин бултаабыттара биллэр. Онтон атырдьах ыйын сүрбахсыс күнүгэр Орто Халыма улууһугар эр киһиэхэ эһэ саба түһэн суорума суолламмыта диэн эмиэ суруйаллар. Оттон хомойуох иһин ити түбэлтэ тахсыннык тахса тураллар. Онон бүгүн биһиги кэпсэтэр тиэмэбит тыатааҕы киһиэхэ куттала диэн этии тула буолуоҕа. Онон эһиги этиилээх аналаах буолаххытына эмиэ кыттыһаарыҥ. Көҥүл биэриитин өттүгэр ыйытыылар этиилэр баар буолуохтарын сөп, онон эриэн кэлээриҥ. Түрдүнүккэ тутаҕас 97 студияҕа нүмербит, итиэннэ аҕыс 914 279 сүрбэккэ 62 диэн биһиги илдьиттэри ылар нүмербитин санатабын. Бу биэрии устата кыттыһарын диэн ыҥырабын. Дьэ уонна бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр Егор Афанасьевич Николаев, Бүлүү улууһун Элбэгэ нэһилиэгин баһылыга, Баппаҕаайы нэһилиэгин баһылыга диэн Егор Афанасьевич Түгэнин. Владимир Степанович Решетников бу Саха Республикатын экологияҕа айылҕаны туһаныыга уонна ойуур хаһаайыстыбатыгар министиэристибэтин булт уонна булт кыылларын харыстыыр департаменын салайааччыта. Үтүгэн. Сергей Иванович Ксенофонтов Хаҥалас улууһун Бэстээх нэһилиэгин сылгы иитэр племенной хаһаайыстыба баһылыга. Үтүгэн. Уонна Семен Иванович Эверстов Саха Республикатын экологияҕа айылҕаны туһаныыга уонна ойуур хаһаайыстыбатыгар министиэристибэтин Нам улууһугар айылҕа харыстабылын инспекциятын судаарыстыбаннай инспектора. Үтүгэн. Үтүгэн. Аха, маны таһынан биһиэхэ быһа холбонууга Хаҥалас улууһуттан бу сайын быраан анныгар ыҥырыа тутар сирин эһэ тытааҕы кэлэн ыспытын туһунан эмиэ элбэхтэ кэпсээбиттэрэ. Ол хаһаайына кыттыһыаҕа, онон эһиги эмиэ көрөөччүлэрбит кыттыһаарыҥ. Афанасий Афанасьевич бу эфиргэ бар. Афанасий Афанасьевич, үтүө кэһэни. Вот. Да. Сөп, дьэ билигин кэпсэтиибитин саҕалыахха эпипи курдук холобура эһэ мэнэктээһинэ, тытаҕы ити чугаһыыра, хайыыра ити баар көстүү. Ити аата биһиги ахсаанын ылан көрдөххө элбээбитин бэлиэтиибит да эбэтэр төрүөтэ туохханый диэн холобура Бу да биһи сыл ахсын государственный мониторинг быһыытынан чэрчитинэн анкетно-опросный учет Буро медведи диэн оҥоробут. Ол буоллаҕына основном булчуттар, сылгы көрөөччүлэр, табаһыттар, ону эппиэттэрин хомуйаммыт, бу республика оройуонуттан барытыттан хомуйаммыт ахсаанын таһаарабыт. Ол курдук бу кэлин сылларга хүрбэ тыһыынча уонна араа-бара кыратык хамсааһынна, онно хүрбэ тыһыынча диэн ахсаанын көрдөрөр учет. Улаата урукку сылларга холооту хайдай? То урукку да сылларга бу уонтан тахха сыл буолла уже ити туох хүрбэ тыһыынча кэриҥэ турар. Оччоҕуна тоҕо наһаа чугаһаатын ыйдын ыйытыы үөскүүр эбит. Дуу урукку дьылларга эмиэ чугаһыыр этэ дуу? Онтон чугаһааһын иһин биир баар этэ. Туохтар дьоннор онно бу кэлин буоллаҕына социальнай ситимнэринэн онно информация түргэнник тарҕанар буоллаҕа дии. Ол иһин буоллаҕына биһиэхэ маннык күн аайы маннык харахпытыгар көстөр телефоммутугар инник эһэ сылдьара туга көстөрө элбээтэҕэ дии. Урут хим бир обращениелар киирэллэр да, гынан баран наһаа маннык элбэх буотах этэ. Кырдьык Сыл ахсын бу быйыл киһи кутталы үөскэтэн аҥардастыы бүгүҥҥү күҥҥэ 152 эһэ бултанна. Саха сирин оройуоннарынан. 152 эһэ бултанна. Ото холобура эһи баһаны хаһайыстыбалар дьоннорго төһө мэһэйдиирий бу һылгыларгытын? Һылгыга мэһэйдиир буолла. Хаас түрө таҕыста даҕаны уже куттулу үскэтэн барар буолла. Хаар угна даҕаны кэрийэн киирэр бу кини. Хаас ону биһэ эһэ куттама туохтаны куттаммат буолла. Ол иһин һылгыларга таах кэлэр. Босхо бу аһылык буола кинилэргэ. Чэпчэки аһылык. Аамаҥна кулуннары тутан сииллэр. Онтон дьоһу дьоннор оннук сии үөрэнэ даҕаны. Бүгүн көрөөн кулун баар хасын кэлбитин уже кулунуҥ суох. Онно ханна дьибитин билбэккин кыайан. Ата эрдэ эмиэнник бар этэ да холура Ылай бар. Ылай билет. Ылай бар. Егор Афанасьевич дьээн бэйэҥ бу эти эһэҕэ эмиэ специалист быһыытынан үлэлээтэҕин дьэ манна министерствоҕа. Санан итиннэ билиин көрүҥ элбэх буолуохтаах. Эһэ төрүөтэ тугуй? Аха, баһылыкты бары минне именно бу эһэннэн элбэхтик дьарыктаммытым. Онно ити араас случайдары, расследование оҥорон. Уонна эһэ вообще дьоҥҥо дэриэбинэ киириитин тоҕо хайдах туох ыгын диэн. Биир улахан төрүөтэ баһаар. Улахан баһаардар буолбут сирдэрэ отон биллэр бу отон сугун аһылыга суох буолан хаалар. Ону буонна дэриэбинэ аттын бу олохтоох туу аттын эрэ көмүскүүбүт. Инньэ гынан үөл иһир отонноох сугуннаах туох иһир онно хаалан хаалар. Основной биир улахан туга ити фактор ити баар. Иккис фактор буонна бултааһын боппуруоһа. Бу көҥүл суох, көҥүл ылар кыахтара суох диэн курдук. Тоҕо эһэ сенсин сыаната холобур биир өттүттэн ыарахан. Билигин былына туох дьон били ылаллар эһэлсин саалаах сылдьар эрэ туһуттан диэбит курдук. Дьиҥ дьиҥ маннык быһаарыстахха. Онон ман ким даҕаны ол эһэни бултуу сатаабат. Бултуон да баҕарбат. Эһэ буолуна бэйэтэ особенностаах киһи курдук ким биир туохтаах. Туох кини мээнэ били куобах курдук дуу, кус курдук дуу ким да киһи бултуу сылдьыбат. Ону буолана исписээлинэй это били анал туох дьоннор, бултуур дьоннор, булчуттар билиим кыдьык кыдьаннар, туохтааннар урут буолан сопхуос саҕана каадара булчуттарын ким да кинилэргэ көҥүл биэрбэт оһоҕоно, эбискэ оһоҕоно. Уонна ким да кинилэри бараҥҥыт бултааҥ диэбэт. Били һылгыһыттар кэлэн баран биир иһэ манна буулаата, хордоото диэтилэр да баран өлөрөн иһэллэр, бултаан иһэллэр. Уонна көрө сылдьаннар быйыл сайын хаас таххан бараннар аа бу кыл мэһэйдииһик диэтэхтэринэ көрө сылдьаннар ону суох гынан иһэллэр. Ону ким да отон булуктаан кудук буол. Естественный процесс буоллаҕа. Ону билигин булан эти хокуон хааччаҕа хаайыыта уонна хокуон ужесточение эти өттүгэр барыыта элбэх тугу мэһэ оҥорто холобур. Семен Иванович инне эмиэ сөбүлэһэр этин дии, булчут туох буолла диэн. Ду утарар этин ду? Так, онтон итиннэттэн холобура мин бэйэм өттүбүттэн көрүүгэ биир өттүнэн бастатан туран үөрэтии бу булка улахан булка үөрэтии дьоммут туохтарыттан ити инник таҕыста диэн көрөбүн. Тоҕо диэтэргин сэбиэскэй бириэмэҕэ били каадыры булчуттарын бэйэлэрэ сылдьан эрэннэр барытын өргүлүрүйдээн оҕоро сылдьар эбит буоллахтарына, билиҥҥи булчуттар була оннук суох биир төрүөтүнэн ити травля били эһэни үрдэрэр ыттарбыт эһэҕэ барар ыттарбыт аҕайааһыннарыттан эмиэ таххан сөп биир сокуонунан бобуллар ол ол сокуонунан бобуллубута. Ол гынан итиннэ Бу төһө даҕаны сокуон кытааппытын иһин, киһи юридически бу хайдах гынан ылыахха сөбүн туһунан итини ырытан, холобура бэйэм улууһум опытыттан ылан кэпсиир буоллахха, бу эһэ киһиэхэ чугаһаата, киһиэхэ уже прямой кутталы үөскэтэр буолар. Ол түмүгэр именно ол юридически ити заявление суруйаллара именно киһиэхэ кутталы үөскэттэ диэн тыл баар буолуохтаах эбиһээт. Холобура миэхэ бу дэриэбинэҕэ кэлэллэр. Бу миэхэ свалка киирэллэр. Бу миэхэ сылгы базатыгар прямой кэлэллэр. Холобура ити билигин видео көрдүгүт. Холобура бу миэхэ оттуу сылдьар дьоҥҥо бригадаларыгар кэлэр. Или була бу мас олордо сылдьар саженец студент оҕолор тахханнар мас олордо сылдьар туохтарыгар онно тиийэн кэлэр. Бу уже киһиэхэ прямой кутталы үөскэтии буолар. Ол иһин буоллаҕына хаһан баҕарар ити эһэ инник түбэлтэлэри үөскэтэр түгэнигэр обязательно бу киһиэхэ кутталы үөскэттэ диэн тыл баар буолуохтаах. Ол сылгыны сүөһүнү эрэ тутта диэн буолбакка. Ол иһин холуора сылгы бар буолуохтаах диэн ханна бар буолуохтаах? Сокуоҥҥа да? Холуора туохха именно сокуоҥҥа киһиэхэ кутталы үөскэппит эрэ буоллаҕына бэриллэр. Билигин, билиҥҥи сокуонунан. Именно бу сылгы сүөһүнү сиэбит диэҥҥэ онно уже билин көрүллүбэт сокуонунан. Ол иһин буоллаҕына хит өттүгэр биһи холобура миэхэ бу Нам улууһугар дьоҥҥо эһэргэҕэ инник куттал үөскээтэ даҕаны мин булчуттарбын түмэ тардаммын определеннай эсэһит булчут уолаттарбын анаталаан онно сайабылыанньа түһэрэннэр бэйэлэрэ нэһилиэктэн мин холобура нэһилиэк аайы оннук булчуттары тэрийбитим бу 12 14 сылы быһа Намҥа ананыахпыттан аан бастаан оттон ыарахаттардаах этэ булчут аҕыйах буолан кыам холобура биир-икки эһэни нэһиилэ бултуур этибит Били үчүгэй ыппыт да суох этэ. Олох манны баҕаран туран бултаһа атыыр улахан булчуттарбыт да суохтар этэ. Уже оҕонньоттор кырдьан туораан хааллахтара дии. Иннэ гынаммын дьэ итиннэ сыал сорук оҕороммун бу дьоннорбун түмэ тардан булчуттары аҕалан мунньахтаан барытын быһааран дьэ давай маннык маннык хайысхаларга үлэлэһиэххэ диэн. В том числе бөрөлөөһүҥҥэ даҕаны, эһэлээһиҥҥэ даҕаны. Иннэ гынан бу кэлин сылларга уже уончалыы быйыл уже хэттэ эһэн ылан олоробут уже. Көрөр, онно нэһилиэк айы оннук булчут бар эбит. Оннук булчуттары биһи уже үөрэтэн, такайан, уонна бу ДБР үлэһиттэр эмиэ көмөлөһөннөр, инне үөрэх ыытаннар, билигин даже эти волчатник диэн удостоверение ылар буоллулар, бу эсэһит диэн удостоверение ылар буоллулар. Ол иһин итинник үөрэтиэххэ наада. Оччоҕуна юридически бэйэлэрэ үчүгэйдик токкуйдаан грамотно суруйар буолахтан сокуоҥҥа сөп түбэһиннэрэн кинилэр ылар бырааптаахтар. Ол оннук холобура миэхэ булчуттарын билин бултуо. Көрөр атын атын улуустарга ити хайдаҕый? Итинник курдук кыаллар да. Бу оттон уруккуттан үлэлиир инспектордар баар районнарыгар инник уже механизм үгүс оройуоннарга бар. Уже билигин кутталы үөскэтэр тугу ханна кимиэхэ обращение уруйалларын барытын билэллэр, хайыылар оннон оперативно үлэлии олоробут. Сөп, өссө салгыы кэпсэтиэхпит билигин кылгас тохтолго барабыт, ол кэннэ дьэ кырдьык бу бултуур булчуттар анал үөрэхтээх буолаллара эмиэ ирдэнэр. Ол туһунан салгыы кэлэр түһүмэхпитигэр кэпсэтиэхпит. Биһинин бииргэ буолуҥ, эриэн кэлээбит. Биһиги хагдаҥ эһэ элбээбитин уонна дьоҥҥо-сэргэҕэ чугаһыыр буолбутун туһунан кэпсэтэбит. Ол төрүөтэ уонна куттал суоһабатын туһугар хайдах үллэхтээхпитий кэпсэтэбит. Онон төрдүнүкэ тутаҕас тоҕуһун сэттэ студияҕа эрийэн кэлэрбитигэр ыҥырабыт. Дьэ, ити ааспыт түһүмэххэ холобура ити Семен Иванович эттин диэн үөрэхтээх булчуттар суохтар диэн. Ол аата биһиги билигин булчуттары үөрэхтээх оҥорорго туох программалар бааллар? Сынан үөрэхтэнэллэрэ бултуурга анал үөрэх ааһаллара хайдах? Оттон булчуттары маннык регулирование кыттыбыт булчуттары биһиги стимулируйдарыбыт хас уже үс сыл үс сылынан тир туох киллэрбит закон ылыммыппыт. Булт законугар уларыта киллэрбит, баһа хайрын бээтин законугар. Онно буоллаҕына холобур инник туох регулированиеҕа эһэни бөрөнү бултаабыт булчуттар внеочередной разрешение ылыахтарын сөп диэн туйахтаахха. Ол киириэҕиттэн оттон маннык диэн эттэххэ булчут арыый элбээтэ. Маннык маннык үлэҕэ ылса сатыыр буоллар стимуллаах буолуохтара диэн биир. Аны күһүн холобур хайын ол бултаар, хайын хаас онтон уже күһүн киниэхэ уже гарантированно тайахха холобур ылар буоллаҕа. Ити тыатааҕыга дуу, бөрөҕө эмиэ дуу? Тыатааҕыга уонна бөрөҕө эмиэ. Көрөр, онтон үөрэтии диэн, эн хайда үөрэппиккиний холобура? Бэйэҥ үөрэтэҕин да эбэтэр анал идэлээхтэр үөрэтэллэр дуу? Онтон биһи бэйэбит булчуттары түмэ тардаммыт Иван Васильевич Яковлев диэн опыттаахтар үөрэтэллэр. Охот общество председателин кытта сүбэлэһэммит бу арыйда сорсуннаах булчуттарбытын түмэ тардаммыт, кырдьаҕастартан сүбэ ыламмыт, иннэ ити Нам улууһугар бэйэбит сүбэлэһэн итинник бөрөһүттэри, эсэһиттэри түмэ тардан ити үлэбит биһиэнэ табылыннаҕа дии. Ити буолла биһи ити кыыл аһатааһыммытыттан саҕаламмыта. Ол онно дьэ бу хайдах гынан дьэ кыылбытын олохсутабыт, хайдах гынан дьэ бу элбэтэбит диэн аны туран былаана эһэлэрбит, бөрөлөрбүт олох дэриэбинэ анныгар тиийэ кэлэллэр, то свалкабытыгар киирэллэр, то хотон кэннигэр кэлэн сүөһүнү тутан бараллар диэбит курдук. Онтон Ол онтон саҕалаан диэти түмэ тардан де барытын булчуттары онно түмэ тардаммыт бары сүбүлэһэн маннык хайысхалары оҕороммут, ол стимуллааммыт, даже улууспут главатын кытта кэпсэтэммит биһигини өйөөннөр даже онно премия олохтоон иннээн уже уонтан тахха буолла. Очоҕуна биир тиһиктээхтик барыктаах судаарыстыба Барыта сыалым. Онутун былаас өттүтүн эмиэ көмө барыктаах. Эбиһээт. Егор Афанасьевич эти этэҕин дии холобура эһэ ахсаана билигин айылҕа дьайыыта эмиэ бар диэн. Оҕотун ахсаана тэлбэтэ диэн дии. Да, ити WhatsApp ситимин, туох ситимин кэтээн көрөбүн, элбэҕи көрөбүн, ити усталларын, тохтулларын. Ону буонна урукку бириэмэҕэ холобур биир-икки оҕолоох эһэ түбэһэр эбит буоллахтарына, билигин түөттүү, даже биэстии тиийэ оҕолоохтор тиксэллэр. Баар буолуо. Туох буолуйда? Эһэ төрүөтэ буолна айылҕа дьайыыта. Бу эһэ билигин оннук бириэмэ кэлэн турар ба. Эһэ уонна бөрө элбиир кэмэ кэлэн турар. Маннык период. Инньэ гынан холобур куобах холобур үс үскээбэт, кыайын үскээбэт кэмэ билигин. Кыайын үскээбэт. Олох ол эһэл бэтэ куобах үскээбэт да. Ох, инни диэн буотах. Ол кэмиттэн дьэ. Аха, туох айылҕаҕа биирдии ханнык баҕарар кыыл ханнык баҕарар бириэмэҕэ оннук үөскүүр кэмнээх. Онно туохтуур кэмнээх. Оннук периодка холобур ити түбэһэн турар билигин. Ол иһин эһэ эһэ олун элбээн эһэ. Онтон төһө уһуннаах кэмий? Ону билбэтим, итини холобур үөрэтэн кэлбит суох. Куобах, куобах кинин холобур үөрэтэллэр этэ. Он, он биирдии, он иккилии сыллаах цикл диэн үөрэтэ сылдьыбыттара. Эһэ кинин холобур ким да оннук үөрэппэтэх. Төһө период цикллааҕын ким да үөрэппэтэх. Бөрө да киин эми кыайын. Билигин булчутуҥ эмиэ аҕыйаатаҕа дии, атын сылдьар киһи. Аҕыйаан ба. Билин тиэхэ дьаллар буоллаҕа дии. Аны була туох. Ол иһин кыайан эмиэ түбэһэн бултаабаттар. Эһэ буллана туох били былыр-былыргыттан туох курдук булт буотахпа кустуу куобахту курдук булт ким да туохтан баҕаран туран бултаабат дьон бултуон баҕарбат эһэ былына аны туохтаах киһи курдук эмиэ маннык туох өһүөннээх холобур оҕотун өлөттөрдөҕүнэ эҥин үһүйээннэр эҥиннэр кэпсээннэр элбэхтэр ба онон холобур мин практически эмиэ көрөбүн буола ити дьоннорго түспүт случайдара дьоннору өлөрбүт случайдара эҥин Холобур, ити Өймөкөөҥҥө буолбута, Уһалдаҥҥа буолбута, урукку өттүгэр мин расследование таһаартахпына докторбар. Онно бары холобур киһи бэйэтэ буруйдаах диэбит Ытан, ытан бараннар, араанньы буолбут эһэни эккирэтэн киирэннэр итинниккэ түбэһэн иһэллэр. Хандыгаҕа эмиэ биир холобур ол нуучча киһитэ кэпсиир ба быһаҕынан өлөрдүм диэн эһэни буолбут случай диэн курдук. Ону хырай көрсөммүн кэпсэтэбин ба. Оны тим албыннаама диибин бу. Точно хайда буолбутай диэн. Оны ол колор кэпсиир. Спинини турдаҕына үрэх уҥуор тый томпо өрү үрэх уҥуор эһэ киирэн кэлбит. Ону скыстаах эбит. Массыынаттан ылбытын ытыалаабыт. Онту ранее буолбут. Уонна ойуурга түһэн хаалар. Дальше спинини турар. Тугун быраҕан бар. Ол эһэтэ аты иһэринэн уҥуор өттүнэн харбаан туораан баран кэнниттэн бу тиийэн кэлэр. Өстөһөн. Аһаа, били миигин атаҕастаата диэн. Ону бу киһи буолна ууга киирэр. Хабар-хабар дылы киирбитим диир. Өрүскэ. Уонна били испинини-испинини биэрэк устан хааман хааллаҕа дии. Массыыната онно хаалан хааллаҕа дии. Уонна ол хабар-хабар дылы киирэн бараммын, почти киирэммин туохтуубун. Аны эһэҥ булна били араанньы буолан кыайан туохтаабатах, ууга киирбэтэх. Биэрэк устун хаама диир. Кини бу массыынатын диэки барбыт. Ууну кэһэн. Ол сүүрүгү утары хааман бара сатаатым диир. Оһырыттаҕына ол эһэтэ өр турбут. Эһэтэ били табыллыыта улахан буолан хаана туохтаан кыайан турбат буола хаалбыт. Туран хаампат буолбут. Онно сүүрэн таххан дьэ ол массыынатыгар киирэн саатын ылан дальше дьаһайбыт. Холобур итинник ол эһэ ытыллан баран табыллан баран Өлөөрү били табылыннаҕа дии араанньы буолбут туохтаабыт, но баран хаалбатах ба. Ол нөҥүө өттүнэн харбаан туораан кэлэн өссө киһитин кэнниттэн тиийэн кэлэр ба иэстэһэ диэбит курдук. Ол этэн билигин этэн холобура булчуттар атынан уонна ыта хоһуйдаллара. Оннук дьыллара. Холобура былыр бултуур киһи атынан киистииллэр, атынан кириэлэһэ дьаллар буолла. О дьаннык түбэһэллэр буолла. Ити Оннук түбэһэн ити бултуулар буолла. Холобур арҕаха бултааһын үксэ оннук түбэһэллэр. Оннук түбэһэллэр буолла. Кистии иһдьэр дьоннор Кистии иһдьэр дьоннор. ыттара булар. Бээлere түбэһэллэр. Онно хаасыгын ити көҥүл биэрэллэр олар эһэҕэ туһар иитэллэр онно мия дьаха кэбирэх буолар бу. Эһэ. Туһахха киирмите буолар бу. Кини туохтан да куттаммат, херэммэт даҕаны келлери киирэн алар бу туһахха. Аны тибилигин хокуону хокуону түттэ. Онун кытаата алла дии. Холубура Семен хаа үгэһэ жуаккын. Да. Ылгыһы киһин буоллаҕына ылгытын кэриэһин постоянно көмү көссөбүн эһэни. Он хаата хуоҕа дьаҕан. Оны хайдахын конук ааһаң алаҕан. Эһэҥ эмиэ ааһаң алар. Оны хаалаһы жак буолла кайын бултугун буолла ди. Закон түттен Билин барыта хааччах буолаалы. Кытаанах буолаалы. Улахан туох бар. Билигин холобур Семен Иванович эппитигэр мин холобур хөбүлэһэбин да. Законга эти балаһыанньаҕа регулирование кэнигэр да туох порядокка туох диэн хуруллаһыйар. При угрозе жизни населению и человеку диэн. Ты хаһаайыстыбатын тугар сүөһүтүгэр холобур бу Кыһылымта кини хылгытын ынтак ол базатыгар холобур ол Покровскайтан түрдүн биоһон километрдээхиргэ тардар буоллаҕына эһэ нэһилиэнньэҕэ угроза оҥорбот. Утталын оҥорбот дии. Холобура. Инньэ гынан киниэхэ ол эһэни бултуурга көҥүл биэри охторун сөп. Сөбүтү сокуон туһунан өссө кэпсиэхпит биһиэхэ көрөөччү кыттыһар эфиргэ таһарыахха истэбит үтүө кэһэнэн. Алло. Истэбит үтүө кэһэнэн эфиргэ таҕыстыҥ ыйытыылаах этиэлээх буоллахха истэбит. Үтүө кэһэнэн мин олохтооҕунабын буттан биэс саастаахпын. Аҕам кадровай булчут этэ. Ону бу булчуттар ситимнэрэ бултууллара быстан хаалла диэммин этиэхпин баҕарабын. Урут булчуттар уолаттарын илдьэ сылдьаннар булка үөрэтэллэр этэ. Билигин буоллаҕына оннук булчут суох. Ол иһин тыатааҕы бөрө кыайан бултаммат, ол иһин элбээбит. Уонна биир биричиинэтэ ойуурбут наһаа аччаата, уот диэн уонна ити сир баайын хостооччулар тыаны тайҕаны кэрдэн олорор сирдэр аччаабыт диэммин инньэ дии саныыбын. Онон булчуттар главное булчуттар элбэхтэрин наада уонна ол ситимин быспакка эдэр ыччаты уолаттары үөрэтиигэ онно туруоруохха баар этэ. Бүттүм. Сөп махтанабын. Рен кэлбиккэр туох аналааххат итиннэ? Холобур, ити тыа хаһаайыстыбатын өттүттэн эмиэ туора туох баар буолуон наада. Инициатива. Бу именно тыа хаһаайыстыбатыгар уруон оҥорор кыллары бултуурга. Закон, закон өттүттэн итинтигэйбит суох. Холобур, кыллар кыаҕа суох. Тылгын туттаҕына эн хаартыскаҕа түһэриэххин наада, онтон бэйэҥ олохтоох Ох, эн хылгыгын туттаххына эрэ диэн буотах, холобур, хылгын хылгыгын туттаҕына эн вообще кинини регулировкалыыр быраабыҥ. Отону хаартыска түһэрэн баран аҕалан Хаартыската түһэр хайаа даҕаны. Сокуонунан билигин Сокуонунан эн регулировкалыыр быраабыҥ. Холобур, эн билин тугу хайдах гынааны хылгыгын туттаҕына? Холобур, хылгын туттаҕына эн хаартыска түһэрэҕин, ону бэйэҥ олохтоох туохтаргар охотаргар көрдөрөҕүн. Оччоҕо сайысы суруйаллар. Оччо департамеҥҥа ыытаннар дьэ регулирование лицензия биэрэллэр. Бултургарынан. Бултурганан, аха. Оттон ол хылгыгын Э, хылгын уже төннүөп буолла. Төлөөһүн хоох. Ох буолла. Исинне хата буолар, ити сокуон ини туу. Ити буллаҕына бу Егор Афанасьевич эппит бэрээдэгэ федеральный бэрээдэк буллаҕа дии. Онно буллаҕына Минприроды приказынан бигэргэтиллэн турар. Кини буллаҕына булт кыылларын эрэ регулируйдуур буоллаҕа дии. Федеральный закон об охоте диэн ити атын кыылларга хатан кини дьайар кыаҕа суох. Холобур, сельхоз кыылын онно киирбэт. Ити булт законодательствотын туга буолтах буоллаҕа дии. Прерогатива диир да ол буолтах. Ол иһин кини буоллаҕына булт эрэ кыылларын регулируйдурга хайыыр. Онно булт кыылларыгар хорумньу оҥорор түгэнигэр эрэ биһи холобур регулирование решение. Оттон сылгы дьигинэн эмиэ хамсаабат бай буоллаҕа дии. Ботахта, холобур, бу киһи чааһынай бэйэтин кэтэх ылгыта, ону бу айылҕа кыыла кэлэн тарта, оччоҕуна манна ким эрэ эмиэ түлүхтээх була дии. Манна манна булна холобур Страховкалаах буолуо, хылгын страховкалааххын наада буоллаҕа. Страховкалаабаккын да. Оны элбэх хылгын хайда страховкалыаххын барытын. Манна булла маннык Минприрода уонна тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ иккиэн араас-араас үлэлии олороллор. Ааспыт биэриигэ инник тэҥҥэ барыахха тэҥҥэ тэҥҥэ барыахтарын наада. Уонна уонна холобур итинник туохха ким мин тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ холобур ол эһэни регулировать кыаҕа суох. Кини кылларын сиир түгэнигэр кини онно туох даҕаны көҥүл да биэрэр кыаҕа суох, туох да туохтуур кыаҕа суох. Бу министерство природных ресурсов буланна тыа хаһаайыстыбатын сүөһүтүн сиэбит кылга регулярнее биэрэр кыаҕа суох. Сөп. Кыаҕа суох. Өйдөннө. Ол гынан баран биһи хадды үлэлиэхтээхпит чуту. О, ону ону туох үлэ үлэ барыан наада. Рейс үлэтэ барыан наада. Депутаттар үлэлери үлэлиэхтэрин наада. Холобура, бу мин бэйэм бу Намҥа ананан тиийиэхпиттэн сылын аайы анализ оҥоробун. Төһө сүөһүнү сылгыны туттулар. Төһө бөрө эһэ бултанна. Сыл аайы анализ оҥоробун. Урукку дьылларга биһи кырдьык опыты суох буоламмыт олох нэһиилэ сыл устата биир-икки эһэни нэһиилэ бултуур этибит. Оттон билигин уже опытыран, уже механизмын юридически өттүн барытын үөрэтэн, именно бу биир сомоҕо тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэрин улууспут киэнин онно киллэрэн, хамыыһыйа оҥорон итини барытын туохтаан оҥорбуппут. Семенович, итини салгыы кэпсиэхпит, билигин эмиэ кылгас тохтобулга барабыт, ол кэннэ көрсүөхпүт биһиги эмиэ буолуо. Хагдаҥ эһэ кэнники кэмҥэ дьоҥҥо-сэргэ кутталы үөскэтэрин туһунан кэпсэтиибит салҕанар. Бу түһүмэхпитигэр биһиги быһа холбонуубут бу мыран анныгар ыҥырыны тутар пасекаҕа кэлэн ыспытын туһунан кэпсэтиэхпит. Бу иннинэ этиибитин түмүктэн кэбиэххэ. Бу билигин кыаллыбат, ол федеральный өттүттэн, сокуон өттүттэн биһиэхэ ол суох диэн, онно биһиэхэ үлэлиэхтээхпит диэҥҥэ Нам улууһун холобуругар диэн Семен Иванович. Итини хитэрэн бүтэриэххэ. Да, инне тимин хитеппекке хааллым, инне туох диэн юридически туох туохха наада. Именно бу дьоҥҥо сэргэҕэ кутталы үөскэппит диэн тыл баар буолуохтаах. Ити сокуоҥҥа эппиэттэһэр. Ол иһин была бу аҥардас сылгыны ынаҕы эрэ тутта диэн буолбакка, именно бу сылгы базатыгар кэллэ прямой дьоҥҥо кутталы үөскэтэр буолар. Дэриэбинэ кытыытыгар кэллэ прямой дьоҥҥо кутталы үөскэтэр. Бу свалка кэллэ дьоҥҥо кутталы үөскэтэр. Бу холобура тыаҕа төһө да сүүһүнэн километрдээхиргэ сылдьаннар саженец мас олордо сылдьар оҕолорго отуччоҕо мас олордо сылдьаллар тыаҕа. Онно ол эһэ кэллэ эмиэ прямой куттал буолла. Ол иһин буллаҕына эбиһээт заявлениеҕа баар буолуохтаах дьэ бу именно дьоҥҥо сэргээх кутталы үөскэттэ диэн тыл. Ити уже сокуонунан көҥүл биэрэр. Ол дьэ ол кэнниттэн дьэ бу онно таарыччы кини сылгыны тутта, сүүһүнү тутта диэн тылы киллэрэр. Ото холоро бу бааны хаайыста сылгытын тутта даҕаны ки дьоҥҥо кутталла Олоро кини инне диэн тылы эппэтэх. Кини булланы этэр сылгыбын туппут, сүүһүбүн туппут. Оны видеотын араҕалар. Бүттэ. Оччо бэйэбин эмиэ сиһистэ диибин. Ол иһин буллаҕына именно бу баазабар эн баазаҕар кэлэр булла. Эн сылгыларын ол баазантан чугас була аҕыйах километрдээхэр кэллэ бүттэ уже эн юридически ол именно ол тылы киллэрэн биэрэр. Оччотугар була хайдах булар? Ол ол инне диэтэхпинэ ханна диэтэхпинэ хуруйарбар хурукпар этиэхтээхпин да. Та онно буллаҕына именно бу ол туһааннаах ИПДУ хаһаайыстыба дуу, туох дуу нэһилиэгин главатыгар заявление хоруйан түһэрэр. Бу миэхэ эһэ кэлэн кутталы үөскэттэ, сүгүн оттотумаары гынна диэн. Ол ону ким В таком случае нэһилиэк главата сокуонунан ол обращениеҕа, заявлениеҕа эбиһээт болҕомто ууран биһиэхэ сурук түһэрэр. Официальный туох дьаһалта аатыттан. Бу бу хаһаайыстыбабар оттуу сылдьар дьоҥҥо холобура эһэ кэлэн кутталы үөскэппитинэн регулированияҕа лицензията биэрэн диэн. Бу эһэ куттал, прямой куттал үөскэттэ диэн. Да, нэһилиэк баһылыга хоруйуохтаах. Да, ону нэһилиэк баһылыга дьооланнара тугун сыһыарар уонна миэхэ ыытар холобура. Онон мин была сразу ону үөрэтэбин. Хайаан да нэһилиэк баһылыга диэн буолбатах. Территориальный инспекцияларга, комитеттарга, министерстволарга просто физическое да киһи маннык заявление хоруйдаҕына, ону биһи дьоммут көрөллөр, онно кыдьык факт угроза бар буоллаҕына, оччо биһиэхэ рапорт ыыталлар. Кырдьык бар буоллаҕына, кырдьык бар буоллаҕына. Онтон дьэ ону буллаҕына ити оттон холобур ыраах дэриэбинэлэргэ уже главаларга таххаллар биһи холобур ити инспектордарбыт главаны кытта кэпсэтэн кырдьык маннык кутталы үөскэтэр дииллэр. Эбэтэр буллаҕына хороҕор буолла бээлэри тахха сылдьааччылар. Семен Иванович сөпкө этэрэ. Хас биирдии һылгыны таттаҕына ол ыраах да буоллун сөп. Һылгын иһин биир хаһан дьиэ кыыла, дьиэ таһыгар сылдьар, дьон таһыгар сылдьар. Ол аата дьоҥҥо чугаһаабыт. Оны холобур эн хады дакаастыгыный бу дьоҥҥо кутталы үөскэппитин үөскэппэтэҕин. Вот эти Семен Иванович курдук заявлениетыгар главное ол маннык сылгыбын татта, сүөһүбүн хайаата, онно буллаҕына онон онно мин дьиэм таһыгар чугас кэлэн, мин базам таһыгар чугас кэлэн, миэхэ кутталы үөскэтэр диэн суруйар буллаҕа дии. Аллара түһүрүллуун Ону холобура кини оттуур холобура хэпте. Одуһатыгар такхан оттуур булла. Онно онно же кэлэн ол һылгытын тутар. Ото ти холобура Холобура диэбик. Кулуннар үһүтэн хаалаллар дии. Онон булбаккын көрдөөҥҥүн. Оччону хайдах гыныахха эбий? Дьонно хайырды кыах. Только Ону базан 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 чугаһа чуга Отол базан тага кылгылы жаллар. Ол Ол өчен меха кутталу өскетер диэн. Меха кутталу өскетер. Да, именно он. Ону баар олохтоох инспектор диитэ хуга ди. Оттон ону таккан беребеккилехтаах был инспектор. Холобура мен сразу информация хамыйах собун оперативно. Барыта оперативно булуқта. Ол эйин кетеһен олар бап була эһэ. Онну хепке даган ити. Барар бу. Келле даган оннук оперативно хамса. Хүнэ тейден хөп көрөчү бар. Истехаре өтө кehenen. Алло. Алло. Истебит. Дороба. Мен туажен бу ите бу бу ас эхер бир элбэһинегине ите айылгабы далленнититтен болла боллага. Ол иһин туохтаат. Ол сака бүтүн ойурда хаалбата туохта хаалбата. Кыылда хуак туохта. Кайла сиддерге ол агаяк кыл бары бул. Ол иһин куобахтын сактын бары. Бөртөһүн суак болан бахар болан сака херин бүтүн сиен. Ол иһин кыл бүтүн үтет. Боско барат. Итини туохтуоххана. Өттөһүнү туохтаа дигиннен кыллары туохтаа. Оны тәрбенте. Сөп айылға жайыта диэн этаҕын дии. Билигин биһиги мактанабыт эрен кэлбиккэр баһалыста биһиги устууну көрдөрүөххэ бу Хаҥалас улууһугар дьон сылдьар сиригэр, массыыналар сылдьар сирдэригэр, мыраанынныгар ыҥыры уйаларын кэлэн ыспытын туһунан баһалыста көрөн аһыкка. Аскылар тетаа калаа жиртыла. Урусхаллабыт. Урам кангаран сиэнспит. Маны тоҕо типпатах. Утыҥырах хуола Әле какка. Оны көрөлөппүт бу. Бу. Сиэбит ботта. Утыҥырах хуола. Эйда. О, раманы чисто хиэбит. Мурам коны бидини сиэнспит. Туруохтубут та. Бу түннэри таньытылаас. Ол биирем эмиэ Тыатааҕы буолуо да бу. Сө бу устууну көрдүбүт, билигин бу ыҥыры нары тутан олор хаһайын Афанасий Афанасьевич Худогизов ой нэһилиэгэ, нөмүгү нэһилиэгин олохтооҕо биэхэ сибээскэ тахсар. Афанасий Афанасьевич үтүө кэһэнэн. Алло. Үтүө кэһэнэн. Дьэ Афанасий Афанасьевич, бу устуугун көрдүбүт бу хайын ити тыатааҕы кэлэн Ажа кэпсээ хайдах этэй, хайдах көрбүккүтүй? Атырдьах ыйын алта күнүгэр ыҥырыаларбар уонча күн сылдьыбакка гынан баран тахан таһыттан көрүөххэ диэн кэргэммин кытта таххайбыт. Тахсыбыппыт уйаларбыт аҥардара почти охто сыталлар этэ. Ону хыныйан көрбүппүт киһи охторбото, киһи охторбото, ону уйаларын сорох рамкаларын таскайдаабыттар этэ, онтон көртүн тыҥырах суулайым баар. Онтон дьэ бу тыатааҕы кэлбит эбит диэн туох да түмүккэ кэлбиппит. Ону кэргэним туохтан баар чугас баара буолуо диэн барыахха диэн ыксатан уонна бэйэбит даҕаны таҥаһа уоһайын кэлбит ол ыҥырыаларбыт уйаларын туруорбатах буолар. Төттөрү диэбитэ бардыбыт, баран иһэн администрация сылдьан главабытыгар Наум Васильевич Устиновка киирэн биллэрдибит. Ону администрация үлэһиттэрэ түргэн баада социальнай ситимнэринэн биллэрии ыыппыттара бу чугас бу тыатааҕы сылдьар эбит сэрэнэн диэн. Ону как раз туох тэллэй үгэннээн турар кэмэ этэ, дьон үксэ тэллэйдьиттэр элбэх тыа тахаллар этэ. Ону туохтаан дьону сэрэппиттэрэ. Уонна Наум Васильевич онно айылҕа холостарын үлэһиттэригэр дуоннуу сылдьыбыта. Ону туох диэн эппиэт кэлбитэ. Короче, заявление баар буоллаҕына уонна иитэн ходатайство баар буоллаҕына бултаһарга көҥүл биэрэбит диэн. Ону биһи улаханнык бултаһа саҕатахпыт дии. Көрөрө Туох киэһэ турарбыппыт, онтон уолум аймах уолун кытта туох потолугуска ылан ыйаабыттара. Көрдөрөххөр аха. Ол күн түүн эмиэ кэлэ сылдьыбыт этэ. Гынан баран ол туохха уһуллубакка хаалбыт этэ. Кэлэн икки уйаны эбии ыспыт этэ. Онтон мин ол күн сразу туохтаабытым хомуйан көһөрө ааччытым. Биир уйаны нара хаалларбытым. Уонна көһөрө ааттаам. Ону буола бу ити видео көстөөччүтэ ити аҕыс чыһылатааҕы устуун. Уйалар көспүттэрин кэнниттэн бүтэ биир бүтэһик бэйэтэ сиэбит уйатын тобоҕун хаалларбыта. Ону бу кэлэн бу Шиватык хаартыска түһэн. Эдэр туох тыатаа дииллэр. Ол иһин эдэрдэр аралар туохтан да куттамматтар итинник өҥүнэн барытыгар туохтуу сылдьаллар билэр дьоннор. Оттон дьиҥинэн тыатааҕы сирэ буолла. Ол иһин биһи көһөн ыҥырыыларбытын аты эһиги көһөрө сып. Көрөр төһө ыраах бар ити нэһилиэктэн? Оттон бэйэм суоттаһаммынан сиэбит эбит. Афанасий Афанасьевич, нэһилиэктэн төһө ыраах бар ити пасека? Төһө ыраах баарый нэһилиэктэн? Нэһилиэктэн төһө ырааҕый Афанасий Афанасьевич? Улаханнык саҥарыан куттанымаан иннэ этээччилэр. Аты асфальт сууттан биэс аҥар километр. Трассаттан. Уже куттан. Баара оһоҕо. Онтон өссө быраан анныгар илдьилээх сайылык баар, онно туохтур, фермердэр бааллар. Олор уопсайа сүүстэн тахса туохтаахтар, ынах сүөһүлээхтэр. Олор үөһэ мэччиэллэр этэ, ити тыатааҕы дьыбыт мин паасыка оҥостонон иһин. Ол гынан баран кэлин истибитим ол Сөп, Афанасий Афанасьевич, билигин кылгас тохтобулга барыахпыт, онтон эмиэ көстүүбүтүн салгыахпыт, билигин эмиэ угуйка тохтобул кэнниттэн көрсүөхпүт. Көрүҥ доҕоттор, бу тыатааҕы хагдаҥ эһэ ыҥырыы уйаларын ыһан баран өссө үстэ төхтүрүйэн кэлэн, көр өссө кэлэн хаартыскаҕа түһэрэн видеоҕа уһулла турарын билэр курдук, өссө туран көрдөрөр, кэлэн өссө видеоны көрөр. Бу чугас баары хуоҕа 5-10 кило мүөтү сиэбит диэн хаһыйтар этэллэр. Баары хуоҕа бу тергалы олох аҕыйах километрдээх сиргэ Хаҥалас улууһугар айан суолун кытыытыгар бу көрүн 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 Хаска видео кэлэн уһуллан барар. Ити Афанасий Афанасьевич Ходогизов хаһайыстыбатыгар диэнитэ Афанасий Афанасьевичтин чэ түмүктүүр түмүктэн кэбиэхэ тиибитин Афанасий Афанасьевич кэпсэтиибитин билигин бу манан түмүктүөхпүт. Эн оччотугар хайдах тугу ыһааран олороҕуный? Ыҥыраларын барыта холобура суох буоллахтара дии да? Хайдах тугу дьаһан олороҕутуй? Хорумньу хайдаҕый? Ото хорум Бэйэн бэйэн чээттэн киилэ мүөтү диэбит. Мин ааҕарбынан. Уонна улаханнык алдьаппатах, хампырыта сынньыбата, араҥкалары салаан үчүгэйдик аккуратно сиир эбит. Уонна тэйиччи талах канньыырдьан ыҥырыа хуох эригэрдьэн сиир эбит. Кыра эһэ диэтэххэ өйдөөх баҕайы. Оттон ыҥырыаларын хаалбыттар да, дьиэ кэргэнэ бааллар да ыҥырыы ыаллара? Оттон уһуох буоллахтара, үнтү буккуллубут туохтаах. Икки уйам олох полностью суох. Уонна олор киһи улаханнык туһаммат, кыстаппат ыҥырыалара хаалбыт. Оччо салгыы хайыгыны итиннэ ыҥырыаҕын тутаҕын да? Оо, кыстаппаппын. Ох, эһиил. Оччоҕуна бүттэ, ыҥырыалаан бүттүн да? Э, эһиил буол. Сөп. Дьэ, Афанасий Афанасьевич, махтанабын биэриигэ кыттаҥҥын санааҕын үллэстибиккэр, кэпсээбиккэр, онуттан тэтинник аны хатыламматын диир буоллахпыт. Тэҥҥэ буол. Здоровьяны. Итини тиэххэр ити... Итинни булла маннык ыҥырыаны биһиги бу хаха иһигэр хаҥа иитинэрэллэр ба. Инник гынаннар эһэ кутталлааҕын өссө билэликтэр. Баһаҥа билэнэрэллэр. Аан дойдуга холобур ити ыҥырыы иитээччилэргэ улахан кутталы үөскэтэр. Бич, короче, разруха боҕотун оҥорор, алдьатар, хайыр, сиир. Ол иһин булунна кинилэргэ билигин көмүскэнэргэ тугу оҥорбуттар электрозабор диэн. Ыҥырыы уйатын тутааччыларга. Ыҥырыы уйатын Уотунан оҕустарар дии. Уотунан аха электрошокер курдук сор туох. Ол оннугунан тарданнар холобур ити ыҥырыы туохтааччылар билигин көмүскэниэхтэрин сөп. Ону кини хайыры Эһэ электрошокер курдук провод тардаллар, туохтууллар. Конечно, ол туга элбэх. Били от туох та таарыйа уһуктаах, туох туох Уонна кэлэн эһэ таарыйдаҕына, кини минуһа сиргэ, плюһа туохха турар ба. Тыҥыраҕынан хаама сылдьан, холобур ол муннунан дуу, тугунан дуу таарыйдаҕына, тугунан охсор. Онно төннөн кэлбэт буолар. Биирдэ иккитэ оҕустардаҕына уже чугаһаабат буолаллар. Аш чугаһаабат буолар. Ол аны ник туспа тылынар. Туспа тылынар аа инник. Чоҕуна Холобур ити Канаданан, Алясканан, Америкаҕа гин туохтарга свалкаларын кытта электрозаборунан тардаллар. Үүтээннэрин электрозаборунан тардаллар. Продукта хранигына иһиддэрин, складтарын эми электрозаборунан тардаллар. Холобур, эһэ типпатын диэн. Туристическай базаларын нукканаллар. Туристарга кэлбэтин диэн. Ити Намҥа эмиэ баар диэтин да инник түгэннэр? Бу ыҥырыы уйатын иитээччилэргэ? Ха, итинник баар Түбэҕэ уонна Хатырыкка. Онтон итиннэ оперативно бэйэбит түмсэн булчуттарбытын таһааттаан ити онно кэлбит адьырҕа кыыллары бултаабыттара биһи дьоммут. Утатына. Очо бултуур наада дуу эбэтэр инник аһардан кэбиһэр сөп дуу? Оттон олох чөп-чугас дэриэбинэ таһабылла. Үс километрдаах, балтараа километрдаах бу чөп-чугас сиргэ. Ол иһин дьоҥҥо-сэргэҕэ прямой куттал буолла. Ол иһин тутатына онно дьаһал ылламмыт ол эһэлэр бултаммыттара. Ити эмиэ подросток эһэлэр, үстээх, түөртээх эһэлэр. Аты ити үстээх, түөртээх эһэ хайыры хытыр ахтын билэр да? Ох, билигин ти кэтээн кэтээн көрөйүм бати видеолары туохтары кэтээн көрдөххө почти тоҕуһун бырыһыан итинник эһэлэр уһуллаллар. Дьон били көрө-үөрэммэтэх буолан уу улахан баҕайы оннук маннык дииллэр. Сорохтор уу чугучук бу итикэй каһа эбит эҥин дииллэр. Ити суолга көссөөччү ас туохтааччы ити эһэ Кута кэлэриҥ эрэ баһаста арена. Эһэ буола төрөөн баран үс сыл илдьэ оҕотун. Төрөөн баран үс сыл илдьэ сылдьар. Онтон үһүс сылыгар иккистээн иссэр, ол иһин маны оҕотун онтон араарар бээтиттэ. Онно ити арахсыбыт подростактар ити дьаллар. Санниса. Кинилэр була туохтар подросток бөттөн. Оҕо курдук эмиэ тохтон да куттаммат, любопытнай, барыны бары бирибеккелии хатыыр, барыны бары бирибеккелии хатыыр, хайыы хатыыр. Миэхэ было биир случайга булна бу ким Алдан иккардыгар тугу тардыбыттара, таджиктар вышка тардыбыттар этэ. Туох. Растыгын, бэхас туута киллэрин бериң араряна. Связь вышкатын тардыбыттар, оҥоро кэлбиттэр. Онно связь вышкатын туруорахтарыгар бетонный плита куталлар эбит, били вышка туруорар основаниета. Ону кута кэлбиттэригэр буолна ол эһэ кэлбит, кэлбит эбит. Эһэ, эмиэ подросток эһэ. Только была туохтаабыт, бастаан билбэккэ сылдьыбыттар. Били пловтарын эҥиннэрин ордугун блоганны уурбуттара, хасыа урбуттара ыпыраас иһитэ эрэ сытар буолар. Ону булу били кинилэр эһэ диэни билбэт дьоннор буолан ол суолун иһин да тугун да көрбөттөр. Онтон бу биирдэ случайно биир киһилэрэ туалеты такаара таккыбыта. Пловун эһэ сии олорор. Ону көрөн Аны билигин биһи туохха киирэххэр эчи көҥүлүн биэриигэ билигин кыһалҕа көҥүл биэрээһинэ турар быһалаахпатта. Сена быс таблица көрүнэн 558 эһэни бултуурга көҥүл дьигинэн бэриллиэхтээх эбит, онтуота 316 эрэ көҥүл бэриллэн турар да. Билигин хайда ити көҥүлэ? Ох, бу буллаҕына 316 көҥүл бэриллибитэ. Бу быйылгы дьыллаах халла дии. Онтон 152-те бултанымыта бу бүгүн күҥҥэ. Ити буллаҕына кутталы үөскэппит эрэһэлэргэ. Эти эһэх санынан диэ. Билин уопсай лицензия ахсааны? Эһэ ахсаанынан уопсай утвержденный лимит буоллаҕына 2 тыһыынча 2600 игин буолар. Оны сылын ахсын где-то 607 сүүс эрэ онон бултанар. Ол буоллаҕына хүббэр бырыһынча ортотунан ыллах. Эһэ бултанар дии. Аха, оннук эрэ бултанар. Дьигинен ити лимит, бигэргэтиллибит лимит 100 да бырыһын буолбат, хетте онаҕа бырыһын Ото бултанар. холобур эти эһэ таҕыстатаан тоҕо лицензия биэрээспэккити. Ылгыһыттарга табыһаттарга. Онтон бэрээдэк быһыытынан биһи куттал үөскэттэҕин эреттин. Ото биир ол таҕыстата куттал үөскэтэн барар була кини. Кимтэн Кимтэн көҥүл эн холобура көҥүл ылаҕын дубей? Мин булу быйыл хаас ылбытым ол. Эһэ ылгыны туохтаабыттар ону бултаабытым ол эһэни. Ол били туох хатасаачты барыянна манна ыыттахтара дьону балар туохка биэрбиттэр регулирование кини. Чоҕуна эйэхэ отон эн ол тардыбытын эрэһин ыллаҕын дии. Ардыбытын эрэһин ылбытым. Ол биир эһини бултур. Биир эһэни бултурга. Отон холобура анаан это бу хылгыларба харыстыырбар диэн ылбаккын да. Отоннук ким эн эксперт кайын лицензия. Вот, ичи тоҕо тиксибети, киһи мен тоҕо тиксибети. Онто ити хасыллах 2010 сыллахтан жеребьевка диэн киллэрбите. Туяхтаах кыбытын оны эһэҕэ барда жеребьевканан барар. Онтон бастакы ыһылларга дьоннор мээне-мээне беритлииллер быһылааҕата туоххара тиксибит кийэн. Тубу хин кэнники бултаһар дьоннор хин тиксер буоллар баҕана. Гынан баран тиһин бит тиксибэтэх киһи элбэх. Бир кэленнер хайыдылар, айдаарааччылар бааллар. Оннук эһэх саан элбээтэ, эһэҕэ көҥүл биэрбэккит диэн. Ол лимит барыта тугунан жеребьевканан тарҕатыллан турдаҕа дии. Холор бу эһэкки сроктаах, бу атырдьах маҥдайгы күнүттэн саҥа дьылга дылы, онно саас холор бу хака эригэр муус устар хүббэ күнүттэн 5 ыйын 10-угар дылы икки сроктаах. Оны булдааны барты биир лимитинэн барар, оны күһүн барар, күһүҥҥү ылаллар, onun толорор хаас, ол же тугунан барар. Хаҥаттан түҥэтиигин буолбат. Онно хаамай ханалаах буолар. Хаас буолла, хаамай ирехтээҕэ. Аха, онно самый ыарахан налоговый туга ыарахан ставката 3 тыһыынча алковой. Ону хас биир киһи хас берилер? Биир киһи жеребьевкадан биир райоҥҥа биир диэн. Тохто, биир райоҥҥа биир киһи берилер. Ох, биир биир булчут. Олор эһэҕэ ылар буоллаҕына биир эрэ ылар. Биир эрэ ылар. Та ми ханавар холобура маннык этиэххин баарабын. Холобура ити случайный рулетка оҕорбуттара олус сыыһа хамсаныы диэн. Мин көрөбүн бэйэм түүттэн. Холобура инниккинан бу алқас тугу бултаабат киһиэхэ эһэ лицензия тиксаалар. Конечно, ол киһи бултаабат буолла. Ол иһин була урукку системаны эми каддара итини эми үөрэтин көрүөххэ баар эбит. Инникке түгэр. Чтобы бу нэһилиэктэр бэйэлэри көрөн бу туохтарын оҕороллоругар. Анаан. Оччоҕуна үксүөр урукку дьылларга онну кэрдэҕинэ бу эсэһиттэр, бу туохтар именно онно бакалаах дьоннор түбэһэллэр этэ. Билигин буоллаҕына оннук буотах случайно число барды даҕаны ол оҕо да эдэр да оҕо түбэһэр, чүөчэ да түбэһэн хаалар. Итини буоллаҕа жеребьевката булчут заявкатын биэрэригэр уже эддеттен билэр бу. Эһэҕэ биэрэбин диэн. Эһэҕэ бултаһым диэн. Он киһи кыттыхтах бу. Бир оннук буолар. Браво. Үксүгэр оннук таххар ол иһин бултаспаттар кыайан дальше барбаттар. Ото кини бултаһар буолуо ол лицензия бу планы бир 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 эһэн олас. Холора мен бу бэйэм анализпынан көрүүбүнэн олох хылын аайы постоянно үөрэтэн көрөбүн сеп. Онно боллаҕына үксүгэр наар били хаһан да бултаабатаах бу хаҥа дьэ бултаан эрэр дьонно арыйын. Даже бу аҕайах ыйдааҕыта охот билет ыламмаан сайапка хоруйан лишь бы лицензия тиксибит диэби курдук хоруктар заявлениялар киирбит буолаллар эбит. Оны сөҕөбүн. Инникке ити механизм эми иннин үшөдү токуйдан беретен көрүөххэ баар. Уонна туохтохха наада. Именно бу эһини уодьуганнааһыҥҥа сүрүн болҕомто ууран, бу аңардас департамент хозяйства өттүттэн буолбакка, бу олохтоох дьон кыһалкалары була. Мен холору бу 12 сылы быһа ананан тиийиэхпиттен 130 сылгыны туттулар. Бу эһэлэр бөрөлөр эпти. Намылугар. Бу 36 сүүһүнү туттулар. 130 сылгыны эпти. Бу сүрдэ улахан хоромньу ди. Бу тыа хаһайыстыбатын. Прямой инне бэйэтэ кыттыһан министерствота эми бу департамент хозяйства тэбис тэҥҥэ үлэлэһэн ити түөр туора үбүлээһин ду туора кинилэргэ оннук механизм урукка түөр баар этэ. Бу холобура бу манна хоромньу таххар түгэнигэр бу адьырҕа кыыл кутталуу үөскэтэр түгэнигэр бу маннык төһөрө бырыһыан диэн туора көрүллэр булуохтаах. Кинилэргэ баар этэ урут. Билин да бар буолуохтаах. Ол иһин буоллаҕына итиннэ прямой олох ыга биэстээхтик бу бул хаһайыстыбатын кытта тыа хаһайыстыбата министерствота эми үлэлиһэн наада ити хайысхаҕа. Холобура бу мен махтанабын, что бу бэйэбит улууспут бэйэтэ ону өйдөөн, онно бэйэтэ туох премия олохтоон, бу эсэһиттэргэ, бөрөһүттэргэ даже премия олохтоон оннук билигин бултатабыт эптэ. Интерес оҥорон булчуттарбытыгар. Ол иһин ити аны любительский бултааһыҥҥа эһэни үксүөр бултаабаттар. Биир икки эрэ киһи бултуур. Ону даҕаны булчуттарбыт эрэ. Онтон холобура ол рулетка түбэспит дьоҥҥо. А основном барыта биһиэхэ регулированиенан. Но зато биһи бу инне интерес оҥороммут дьоммутугар бу аз бу дьылга биһиэхэ 157 киһи договор түһэссэн кыылаһатыытыгар үлэлэстилэр. Бу эһэни, бөрөнү уодьуганнааһыҥҥа үлэлэстилэр. Ол дьоҥҥо биһис стимуллаан билигин туһунан ити сокуонунан көрүллэр 209 федеральный сокуоҥҥа хөп түбүһүннэрин бу дьоннору биһи онно привлекайдааммыт билигин уже бэйэлэрэ үөрэнэн бултаһар буоллулар. Зато дөссө эбиитин премия быһыытынан бу баалларынан ааҕыллан ким элбэх баалы ылбыт, ким төһөнү элбэҕи бултаабыт, ким элбэх кыылы аһаппыт, ол дьоннор лицензия тиксэллэр. Көрөр мин баҕар сыыһарым буолуо һэ, ону иһэ көнөрөөрүҥ эрэ мин маннык диэн этиэх өйдөөр гынабын. Холобур ол лицензияны рулетканан ылан ол бултуон баҕарар киһи оннук ылсар буоллаҕа дии сөп. Баҕар чэтириитиэр наадыйа, этигэр наадыйа. Оттон кутталы үөскэтэр буоллаҕына, ким ону бултуохтааҕый диэн. Онно лицензия бу кини куттал эрэ буоллаҕына ылар бырааптаах да ол рулетка тоһуох. Биһиэхэ охота угодьяларбыт туох диэн дии. Общедоступный диэн баар, оны закрепленный диэн баар дии. Оны закрепленный сиргэ ти охот пользователлэр бэйэлэрин иһдэригэр регулированиены кинилэр обязанностара. Дьону бултуохтарын кинилэр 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 бултуохтаахтар. Кутталы үөскэтэр түгэнигэр. Любое время бултуох. Онтон булаана общедоступныйга боллаана туох туох болар. Сөп. Оччоҕуна эн этэргэр ол аата холобура хөп буотахта рулетка да буоллун, баҕар мин кырдьык бүгүн хаҥа булчут буоллум, онно эһэҕэ бултаан көрүөхпүн баҕарыам дии. Ону мен эмиэ тиксиэхпин баҕарабын. Отон Ону оннук регулирование Иванияҕа баар буоллаҕына диэн этэбин. Холобура регулирование любое время хаһан баҕарар дьоҥҥо кутталы үөскэттэ да бэриллэр Вот, вот. Сөп. Онтон холобура ити любительскай бултааһын рулеткатыгар мен холобура итиннэ хайдара хөпсөспөппүн. Үксүгэр мин ити көрүүбүгэр улахан булчуту суох дьоҥҥо түбэһэн баран оннук же бултаммакка таах хаалан төннөн кэлэр. Хааларын иһин диэ. Хааларын иһин диэбит. Итиннэ мин эбиэхпин сөп да законодательство өттүттэн буолна ити налоговая ставката үс тыһыынча диэн үрдээбитэ Россия үрдүнэн буоллаҕа дии. Тоҕо туох региональная особенность диэн көрүллүбэтэх биһиэхэ. Биһиэхэ холобур эһэни трофейнай именно трофейнай бу спортивный туох оҕо туризмынан бултааһын диэн суох. Олор Камчатка, Сахалин өттүгэр оннук бултууллар. Ол иһин ити ставката итинник үрдээн хаалбыт. Уонна эһэ бултааһынын боппуруоһа сразу ыараан хаалбыт. Ити именно омуктара аҕаланнар бултаталларыгар именно ити туризм өттүгэр. Тоҕо туоҕуҥ территориялары үллэрбиттэрэ оҕот пользователлэргэ уонна кинилэргэ туох биэрэбит диэн этэ. Возможность Бу киһи территориятын иһигэр эһэ бар, ол эһэни разрешение ылан баран кими эрэ ыҥыран аҕалан туриһи бултатан дохуот ылыахтаах диэбит курдук. Ол иһин эһэ боппуруоһа итинник буолан хаалбыт. Сөп. Оччоҕуна буоллаҕына биир түгэр ити туох диэн мин этэ сатыыбын кутталы үөскэтэр буоллаҕына, чэ ким ханна эрэ ол һылгыны таппыт, ынаҕы таппыт, дьон көрбүт буолла даҕаны кутталы үөскэтэр диэн сайабылыанньа эрэ уһуруллуон диэбит буолта. Да. Урулунна даҕаны хамсааһын барар. Грамотно. Вот. Именно дьоҥҥо сэргэҕэ кутталы үөскэппит. Нэһилиэктэн чугас буолла даҕаны. Аны Ол билигин сокуоҥҥа эппиэттиир. бу сылгыга хоромньу оҥороро диэн өссө олох кыра буоллаҕа дии. Кыра буолла. Именно бу таба иитээччилэргэ улахан хоромньуну оҥорор. Вот. Таба иитээччилэргэ улахан хоромньуну оҥорор. Мин буна били бэйэм дьарыктана сылдьар кэммэр бараммын именно көрөр этим. Оны биир стадаҕа уонча тугуту иһиибит. Именно тугуту эрэһиир. Уонна сааскы өттүгэр ити убаһаны эрэһиир, кулунчугу иһиир. Хаҥа төрөөбүт кулунчуктар. Биэлэри тутар Именно кини кини спецификата итинник үлэ бултуурдуга. Уонна ойуур кылыгар холобур туртас, тайах, таба оҕотун төһөнү иһиирин ким да билбэт. Төһөнү булан сиирин. Ол таба булана, табаҕа була даже ол киирэн киирэн көрөн олоробун, ыраах баҕайы сылдьар. Ону бинокльон көрөн олоробун, хайдах гынарын диэн. Онтон бына туохтуур, төрөөрү сылдьар таба, бу төрөөрү сылдьар таба. Ону була билэр эбит. Уонна батыһа сылдьар. Бастаан таба куотар, ону аттыгар сытар. Чугаһаан биэрэр. Ону били тыыппат, ол иһин маны таба аҕыйах били чааһаҥарын курдук туора-маары куоппута булан баран уже хамсааба куоппат буолаалар. Эккэрдэн кэһэр булла. Сытар онно. Манаан. Кини манаан сытар. Төрүүрүн кэтэһэр. Онтон төрөөбүтүн кэнниттэн төрүүр уонна ити оҕотун эмтэрэр батаба. Ол эмтэрбитин кэннэ саба үүрэн кэллэ да ол оҕотун ылан сиэн кэһэр. Оҕотун барытын сиэбэт. Именно иһин хайардан баран очоҕоһун куртаҕын хостоон сиир. Холобур ити особеннаһа итиннээччи. Эһэ булына туох бу кыһын утуйар бу. Кыһын утуйар. Били хаһан киирэрий? Бу бу аха бу сир тоҥнуду киирэр. Эбилигин уже кысты кысты киирин булунар. Билигин де төттөрү таара айаннаһан бөҕө буолаллар. Ото бу кэмҥэ кини хайыры Сайылаабыт ириттэн кыстыы сир булунар. Кутталлах да бу кэмҥэ? А бу бу кэмҥэ Билигин даҕаны хайыр булла. Топпотох уойбатах эһэйбит кутталлаах булла. Холобур быйыл сир аһа үүммэтэ дикая. Быйыл сир аһа хуох. Ол иһин эмиэ кутталлаах. Сугун хуох, отон суох, отон хуох. Холобур былырыын итинник ситуация буолбутугар элбэх баҕайы эһэ бэйдиэ хаама сылдьыбыт ити. Шатун буоланнар. Ити Уус Майаҕа, иҥҥэ Алдаҥҥа элбэх баҕайыны бултаабыттара дии. Ото шатун буоллаҕын хайдах гыныахха сөбүй киһи? Итини бэһээтинэн бултануллуохтаах. Холобур биһиини мин холобур ол аҕам үөрэтэр эрдэҕинэ была туох диир этэ. Булт көрөҕүн диир ба. Тайаҕы, табаны тугу эрэ тутан сиэбит буолан баран сиэн баран көмпөккө, хайаабакка сиикэй этинэн сиэбит буоллаҕына ол иһэн өлөрүөххүн наада эбэһээт бултуоххун наада уже бу адьырҕата киирбит эһэ Кыайан киирбэккэ сылдьар адьырҕата киирбит эһэ ох киирбэккэ сылдьар диэн ботах вообще хайын да буллун хаан да буллун сиикэй эти хиир эһэни эбэһээт бултануллуохтаах Ыалдьыбыт эһэйим буолуон сөп. Эп о буллана холлоннор соллонноох эһэ диэн онтон нормальный эһэ тайаҕы ду тугу тардан баран сиикэйдии сиэбэт астанан сиир диэн ол аата көмөн кэһэр сытытан баран сытытан аха уонна ол эһэ холобур туохтаабыт эһэ ол хытыйбыт эти бэйэтин даже сиэбэт хахсырга хаахтаам туохтаабытын кэннэ ити апарыш диэн бөдөҥ баҕайы ди хахсырга хааҕын туохтаабытын кэлэ-кэлэ бириэмэ-бириэмэ буолан кэлэн ону арыйан олору хомуйан иһэр ол аата астанан аһаабыт диэн бу астанан аһаабыт кыыл үчүгэй кыыл кини туох буолбатах кутталы үөскэппэт. Астанан аһаабыт. Онтон тутан иир буолла. Хайта тыытан, тырыта тыытан, били сылгыны дутугу тутан сиэбит кыыл, ол, ол уже холобур сиикэй этинэн сиэбит харамай, ол уже кутталлаах. Ол оннук буолла да бу, бу кыылы хоқ гына канаада диэн сразу бултаһаллар, хоқ гынан кээһэллэр. Ол эрдэ оннук этэ бу. Көрөр маннык көрөөччүлэр ыйыталларыгар хоруйдатылыаххайнар түргэн-түргэнник хэп кустуу һырыттахпына эһэ кэллэҕинэ хайдах гынабыный холобур эһэҕэ лицензиям суох буоллаҕына Прямой дьоҥҥо кутталы үөскэтэр былаана ол туоххун сөп буолла. Уонна сразу ол туһунан в течение 24 часов бу олохтоох инспекция ханна олорор сиригэр, ханна чугас сиригэр сообщение ыытыахтаах. Бу миэхэ бу дьин чахчы кэлэн эһэ кэлэн түспүтүгэр кутталы үөскэппитигэр мин кинини бултаатым. Оттон эрэ кыайан сообщение тиийбэт айдахынар? Ото ону любым способом хайдары гынан тиксэриэхтээх буоллаҕа дии. Оччоҕуна киниэхэ туох да буолбат. Онтон если онно кини бултаан баран кистии саба сылдьар, оннук маннык туохтуур буолла, это уже Онтон арай телефону устама күнүн дьылын телефону устама хайатаҕына онно кини сразу именно төлөпүөнүнэн уһулар буолла. Билин киһи барыта төлөпүөннээх. Любой бу сүүрэн иһэр утары сүүрэн иһэр була уһула олорор буолла. Онно утары сүүрэн кэллэҕинэ бултуон сөп. Оннук толу үөскэппитин иһин диэн көҥүл Ити бу ким ыйытара хөптиэ. Холобура өлөрөн бараммын устабын. Бу бачча чыһылаа, бачча чааска мин кутталы үөскэппитим, бэйэбин көмүскэнэммин бу охтордум диэн видеоҕа уһулла уонна салгыы кустуу сылдьар, онтон болдьоҕо бүппүтүн кэннэ дьиэтигэр тиийэн биирдэ тыллыыр. Үһүрбэт үччааһынан буолбут. Оннукка жобу кеме буруйдаах болар булла. Онто кини онно ол ухата тэнэтэ сылдьыы вахтаах буолла. Оннук түбэлтэ буолла. Онтоннук буоллаҕына кини холобура ол ыраах буоллаҕына хеттон километрдээх буолла газы тиийэн кэлбэт буолла. Билигин ханна баҕарар тиийдэххинэ спутниковый төлөпүөн Сокуон быһыытынан этэбин. Барыта баар. Конечно. Хайдах баара. Истихэнэр сокуон быһыт. Вынужденный отстрел диэн бүгүҥҥү күҥҥэ сокуоҥҥа суох. Би бээтин кэмигэр туруорса сылдьыыппыт бэрээдэккэ олорор тикиллэр туһунан бу маннык түгэн биһиэхэ элбэх буолар. Олор дэриэбинэ иһигэр киирэр дии. Ыраах дэриэбинэлэр битиэр. Ол иһигэр киирбититтэн Вынужденный отстрел оҥороллор. Решение таххарын кэтэспэттэр, разрешение хуруйтара барбаттар. Ол уже вынужденный отстрел. Ол оннук тугу биһи киллэттэрэ сатаабыппыт, проект приказ оҥорбуттара, онно ол курдук ааспатаҕа. Оччоҕуна? Оннук буоллаҕына бүгүҥҥү күҥҥэ законодательный вынужденный отстрел суох. Оттон гынан баран биһи эмиэ балаһыанньа өйдүүбүт, хайыыбыт. Ол иһин ол оннук бултаммыт эһэни акт изъятия иһин биир толоробут. Онно онон буоллаҕына решение таһаараммыт, решениенан сабабыт. Манна буолуна туох бар. Ити эһэ итинник кыдьааһына эмиэ олобур трассаҕа аһаталлар. Дьон аһатар. Уонна буолуна элбэх паайа геологическай экспедиция бөҕөтө бар. Сайыҥҥы өттүһэ дьыллар, уонна билигин объявление таһаараллар. Холобур, ол 100 тыһыынча хамнастаах биһиги булчутка наадыйабыт диэн, эһэттэн бэйэни харыстыырга диэн, диэн таһаараллар дии. Ити элбэх объявление таххар. Ону буолан мин эрдэ били туохтуур эрдэхпинэ геологтары кытта кэпсэтэр этим. Ону мына итинник подросток эһэлэр кэлэллэр эбит. Били астарын тобоҕун бырахпыт сирдэригэр. Ону аһаталлар. Аһаталлар уонна бу дьоннор күһүн буоллаҕына ол эһэ оҕото ханна эрэ баран хаалар, били арҕаҕар киирэр ба. Бу дьоннор хомуллан баран баран хаалаллар. Аныгыскы сезоҥҥа атын дьоннор кэлэллэр. Бу эһэ онно тиийэн кэлэр. Уже улаатан кэлэр. Уже улаатан кэлэр. Уонна кэллэ даҕаны аһын көрдөөбүтүнэн кэлэр ба. Бу дьоҥҥо уже угрозуну оҥорон киирэн барар. Аһаппаттар, куоталлар, уже бу кии уже наста аһылык көрдөөн киирэн барар. Эбэтэр ол уже эһэ холобур ал атын партия кэлбэтэх буоллана ханна дьон баахилигэр тиийэр уонна онно киирэр. Дэриэбинэ буоллун, трассаҕа буоллун, ханна буоллун. То яка киһиттэн аһыы үөрэнэр ба. Ата кини оннук түгэҥҥэ дьон хайыыры хайыахтааҕый? Өлөрбөт да. Аһаты уохтаах. Аһаты уохтаахтар. Аһаты уохтаах. Отол аһаппатаҕыҥ диэниин биир эһэҥ туохтан да куттаммат буолла. Аһаты уохтаахтар. Туохтан да куттаммат кини ким да кыайар ол иһин наагылай буолла. Эһуох. Ол дьон барыта эһэни аһата сылдьар ботох буолла. Ол экспедицияҕа ол хас уон эһэ кэлэр ол дианын. Уон эһэ кэлбэт буолла. Полный элбэх случай итинник. Отоһун биир буолтун иһин астарын тобоҕун нин хомуйан дьахтаахтар. Ото ол ас томоҕо хомуллуун хэп. Онтон холбура бу киһи барыта аһата сылдьар ботох буолла ди. Холу мин оннуктак үтәмә хата жуат буллам. Хулгымазы эни. Эн аскын ыһар да. Алдан Аһыспат. Холобур ити Алдан трассата барбытта. Итинни аһаппыт эһэлэрэ иҥэхэ кэлэрэ диэн аҕыйах чааһынан. Ота кели келиэн хеп. Аҕыйах чааһынан кэлэр. Келиэн хеп келлин. Аҕыйах чааһынан кэлэр. Эн территория. Оччоҕон ол дьон аһаппыт эһэлэрэ манна кэлэллэр дии. Холобур мин эһэни Ол же мирге кэлэр. Эн туу турасаҕын. Келиэн сөп диэн. Бу холобура буолла турасырга бу хылгыһыттарга табаһыттарга эһэ таҕыста даҕаны көҥүл биэрэллэр улушу буолуо буолла. Аты көҥүл ылабын диэбэтин да. Отон ол хайатаҕын эрэ булла. Хылгыгын кэлэн туттаҕына эйигин кииргыннаҕына. Молай биэрэ тэрин эбит буолла. Оччону уже көрө дьин жахайтыр булла. Оттон кыыл дэлбиэтэ ол иһин таяк таяк дэлбиир тас дэлбиир. Охот хаһыстыбалар эми ылаллар же. Ити ону же билин кепсетен алыбыт. Хеп холоро охот хаһыстыбан бэйэти регулируйдан лицензиятын кимиэхэ баҕарар биэрэ бырааптаах. Оны охот хаһыстыбалар билин эми төһөлөөх албах лицензиятын ылаллар. Туһунан бэйэлэрэ. Вот онно ыллылар туттардылар. Саас ханнык хөптүбэ. Күһүҥҥү биримэ, Мен уонна сааскы холобура биримэ. заказник. Любой лицензия бириэх. Баджарана диэн. Ол Биохот хаһыстыбалар билин сайдыбакка олороллор. Хамсаммакка олороллор. Ити өттүн олох үлэ ыыппакка олороллор үчүгэйдик. Ситите буох үлэ бара турар ситиме. Ол иһин була билин охот хаһыстыбаларбытын барытын уһугуннаран юридический хөпкө эппиэттээн бу манна хайысхаҕа дуогардаспыттарынан үлэлииллэрин ирдэһиэхтээхпит. Ол иһин биһити билигин уһугуннара сатыыбыт охот хаһыстыбаларбыт. Бу кинилэр бу туох бар үргүлүүнү боппуруоһугар эһини уодьуганнааһыҥҥа, бөрөнү уодьуганнааһыҥҥа прямой үлэлэһэр дьоннор булуохтаахтар. Договор быһыытынан. Егор Афанасьевич туох диэн. Эһэ оһылгыныырын билэбит төһөнүн ынааҕы онтон ойуур кылын төһөнүүрүн киһи билбэт буолар. Турта соҕотун тайах оҕотун. Примерно биллэр. Элбэх иһир буолла. Элбэх иһир. Биллибэт. Дьэрэ түмүктүөххэ биир мүнүүтэ. Оччотугар билигин биһи хайдах гыныахтаахпытый? Дьоҥҥо сэргэҕэ кутталы үөскэтэр буоллаҕына, мин да өппүнэн биһи бары сайылыанньа уһуруйдахпытына, эһэбитин бултуохтаахпыт. Регулирование куттал үөскэтэр холобур заявление киириэҕиттэн биир күн биир күн диэххэ. Ол күн иһэр уже булчут разрешение булту таххар бүгүҥҥү күҥҥэ. Егор Афанасьевич 30 күн бэрил. Биир ый буолла. Туга бэҕэн инньэ? Кстати, бултааһын эбэһэт бултанылыктах. Холобур, ис бу холобур киһи тугар ити бин ити эппитим курдук холобур сылгыны даҕаны тугу даҕаны табаҕа кыл туохха киирэр эһэлэр эбэһэт бултануллаттахтар. Ону кутталы киһиэхэ кутталы үөскэтэр диэн кинилэр уже кутталы үөскэтэллэр киһиэхэ. Сөп, махтанабыт бүгүн кэлэн кыттыбыккытыгар, онуттан кэпсээбиккитигэр. Күндү көрөөччүлэрбит, болҕойон көрбүккүтүгэр махтанабыт. Барыта тәҥ